Na dobranoc, dobry wieczór, miś pluszowy śpiewa wam. Mówią o mnie miś uszaty, bo klapnięte uszko mam. Jestem sobie mały miś, gruby miś, znam się z dziećmi nie od dziś. Jestem sobie mały miś, śmieszny miś, znam się z dziećmi nie od dziś. Kiedy przychodzi tęgi mróz, to znak, że zbliża się gwiazdka. Najwyższy czas zakasać rękawy i zabrać się do ubierania choinki. Nie wiem jak wy, ale ja najbardziej lubię słodkie choinki. Takie obwieszone miodowymi cukierkami i pierniczkami. Czasem jednak z choinkami bywa różnie. Pamiętam taką gwiazdkę. Kiedy wreszcie przyjdzie ten mróz, westchnął chłopiec. I kiedy przyniesie nam choinkę, dodała dziewczynka. Zabawki już gotowe, a mrozu i choinki jak nie było, tak nie ma. A jeśli mróz zabłądził, albo wcale nie przyjdzie w tym roku? Najlepiej będzie, jeśli sam pójdę poszukać mrozu. Pa, pa. Spadają gwiazdki. Najpierw mrugają, a potem lecą prosto w łapki. Ależ uszatku, to nie są gwiazdki, to tylko śnieg. Co ty mówisz, kruczku, to na pewno są gwiazdki, przecież widzę. Pomylić się nie można, czy co? Cześć, zajączku. Mrozu czasem nie zauważyłeś? Cześć, uszatku. Tak się jakoś złożyło, że nie zauważyłem. Hej, Sarenko, nie widziałaś gdzieś tęgiego mrozu? Och nie, rano był przymrozek, ale sobie poszedł. Odpowiedziała Sarenka i już jej nie było. Sroczko, sroczko, nie spotkałaś mrozu? Pi, tak ci na nim zależy. A zależy, mróz miał przynieść choinkę. Pi, choinka też coś. Pi, dla sroczki to może pi, ale przecież na choinkę czekają moi przyjaciele. Pi. O, to na pewno mróz. No. A ty kto jesteś, maluchu? Zapytał kosmaty wielkolud. Jestem uszatek, miś pluszowy, wielki, prawdziwy niedźwiedziu. Uszatek, powiadasz, a co robisz sam w lesie, pluszowy kuzynie? Szukam mrozu, bo już dawno miał przyjść i przynieść choinkę, a nie ma go i nie ma. To bardzo poważna sprawa, ale jakoś sobie wspólnie poradzimy, daj łapę.
śliczne, wspaniałe. O, ta jest najpiękniejsza. Masz szczęście, pluszowy misiu, że mnie jeszcze spotkałeś, bo musisz wiedzieć, że kiedy przychodzi mróz, ja kładę się spać. Musi być już gdzieś blisko. Dobranoc. Dobranoc, prawdziwy niedźwiedziu. Kiedy jest się małym, pluszowym misiem, dobrze jest mieć dużego przyjaciela, choćby nawet był odrobinkę zaspany. Spójrz, zajączku, spójrz. Mróz, nareszcie przyszedł mróz. Teraz już mam i jedno, i drugie. Cześć, zajączku. Cześć, uszatku. Wtedy też pięknie ubraliśmy choinkę, choć może nie była tak słodka jak dziś. Ech, cieszę się, że nie odłożyłem tego ubierania do jutra. Przecież przez noc zupełnie o choince zapomnę i rankiem, kiedy się obudzę, będę miał pyszną niespodziankę. Dobranoc. Dobranoc, bo już księżyc świeci. Dzieci lubią misie, misie lubią dzieci.